O kairi inkugwate ugeni. Tukithii na mbere ntetone cietu, akari ma Tharaka riu mena maromba mwanya mwanya iria makwenda thirikari yumba kwithirwa ikiraithirie na nkinyagia antu ma wendi umwega. Ni baria makuromba methirwe magitetheerua na irio cia utethio nontu mbura iteganire gukuria imera ciao. Nkuruki ni makuria mubunge wao na nkinyagia gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi Toi Muthomi Njuki ethirwa akirekeria bursaries kuri bo nikenda ciana ciao ibota gucoka cukuru kiumia kii tuthiite. Nkuruki ni makuria akuru monthe maria mabatire kugunika na mubango wa Inua Jamii kwandikithua nontu ti monthe methirwe makiandikithua. Paul Kabithi gataririe. Munthi tukamama tubai, tutithiria mweri, itu iba tweya kinya kabebute, kenda tukaranga. Ni umwe wa aciari kuuma ntere cia Tharaka, bara muthenya kwe nthi bombire kugunika na irio bia musaada kuuma kiri thirikari nene. Ara tukeranire na aciari aba batheretie yuri rianjiritie kwanda nkunyu ntere ino. Atongoria betu kuuma rais wetu Mheshimiwa Ruto, Kithure Kindiki, mangavana, Muthomi Njuki, bonthe bai batwitige nontu bwa ukame bwa bwi Tharaka. Ii, baturaithirie na mantu metu monthe ma twi namo baturaithirie. Ara nau buri na ba Susan Mwindu itu na matwigueni kiao, turetereni bia kuria, bututethie kinya aana betu cukuru itu. Nontu cukuru kiumia kiu kingi ukethirwa be cukuru, tutikumenya bacoka na mbi. Akari aba ba ntere cia Tharaka bakithiria mbura itiragana na kogu mindani gutiri gintu bakona taka bakaomba kuruta ku. Antu ingi irio turandite bwega, twarima bwega buru na ngarama inene, biatuika bitirakura. Ni ta nusu kana robo ya bura tura expectite tumba uketha irio bigana. Thina, gutiraura mbura turerigagira, na nontu gutiraura bwa turerigagira, kwina tuthina mwanya mwanya, mono mono twa gwamba. Antu betu, nkwenda kwira antu betu, ona kinya kethirwa mbura itiraya bura turerigirite, kana tutiketha bura turerigirite, itumenyere biria bi mindani. Kuri antu bakurara guketha ndengu cia antu tugu, kwi bakurara guketha nthoroko cia antu tugu, na kuri bakurara inya kuiya mburi cia antu tugu bagikamataa na bikibiki, imwe igikagirwa inya mafini na nkobia. Wakomana na bikibiki ikamatite antu bairi wa bathatu, i mburi niyo yikiritwe nguo igakara ta antu. Ikagitani waku barutite mbitwa kiri thirikari nene gutigira ibakongera akuru bara batandikithua kiri mutaratara wa kuunika na mbeca cia akuru. Akuru baba bagwata mbeca bakuire karibu bonthe na bangi bakinyithitie mianka batandikitue babati bongerwa. Ii, nontu kinya nagwe tugutigere akuru bakai mono baba bagwata nkuruki akuru 10 na gintu bakuire batigere bairi bathatu. Ii, na bamwe batiukinyirwa ni utethio uu na ibakurie bakurukia mianka na batikongerwa. Thirikari nibatie bongera. Mbeca cia akuru iriku? Ona tigo itukuromba batwongere. Ii, itu. Itware nio ntagwata. Ii, ntigwataga nigo. Ngi, nontu twari akwendana kaita aki kathuku, twendane, uria na kaya mwana kaya bantu, athira mba gwetethia uria ungi, nikenda tukaira mba gwatutura. Assistant Chief wa Kithigiri Sub-Location, Madam Penina, akiuria ntongoria cia nkathi cia iguru gutigiri bakongera irio bibi nontu bwa yura riria riendere ntere ino cia Tharaka. Tukomba kunenkera antu betu nontu ibainyirie mono iyura, nontu ukathi nagu mindani ya aturi betu gutikio benakio, na kira ntugu baeroka kinya kuuria chabu chibu, na chibu imbi yo gwi nio tunenkere. So inkuromba thirikari itwigirwe kiao, at least kinya tukona other well wishers baba bagaturumia irio, ikenda tukomba ku distribute antu betu batigakue iyura nontu bena thina. Nkiripotera Weru TV kuuma ntere cia Tharaka, Peter wa Paul Gwa Kabithe.